Qu'en dis-tu, voyageur, des pays et des guerres? Du moins as-tu cueilli l'ennui, puisqu'il est mûr? Toi que voilà fumant de maussade cigare, noir, projetant une ombre absurde sur le mur. Tes yeux sont aussi morts depuis les aventures. Ta grimace est la même et ton deuil est pareil. Telle la lune vue à travers des matures, telle la vieille mer sous le jeune soleil, tel l'ancien cimetière aux tombes toujours neuves. Mais voyons, et dis-nous les récits devinés. C'est des illusions pleurant le long des fleuves, c'est d'égo comme autant de fades nouveau-nés. Ces femmes, dis les gaz et l'horreur identique, du mal toujours, du lait partout sur tes chemins, et dit l'amour et dit encore la politique, avec du sang déshonoré d'encre à leurs mains. Et puis surtout, ne va pas t'oublier toi-même, très naissant ta faiblesse et ta simplicité. Partout où l'on bataille et partout où l'on aime, d'une façon si triste et folle, en vérité, a-t-on assez puni cette lourde innocence? Qu'en dis-tu? L'homme est dur, mais la femme, et tes pleurs, qui les a bu? Et quelle âme qui les recense, console ce qu'on peut appeler tes malheurs? Ah, les autres. À toi, Chrysule qui te flatte, toi qui rêvais, c'était trop excessif aussi. Je ne sais quelle mort légère et délicate. Ah, toi, espèce d'ange avec ce vœu transi. Et maintenant les plans, les buts, es-tu de force, ou si d'avoir pleuré t'a détrempé le cœur? L'arbre est tendre s'il faut juger d'après l'écorce, et tes aspects ne sont pas ceux d'un grand vainqueur. Si gauche encore, avec l'aggravation d'être, une sorte à présent d'idyllique engourdi, qui surveille le ciel bête par la fenêtre, ouverte aux yeux matois du démon de midi. Si là même dans cette extrême décadence, enfin, mais à ta place un être avec du sens, payant les violons voudrait mener la danse, au risque d'alarmer quelque peu les passants. N'as-tu pas, en fouillant les recoins de ton âme, un beau vice attiré comme un sabre au soleil? Quelques vices joyeux, effrontés, qui s'enflamment et vibrent et dardent rouge au front du ciel vermeil? Un ou plusieurs? Si oui, tant mieux. Et pars bien vite, en guerre, et bats des stocks et de taille, sans choix, surtout, et mets ce masque indolent où s'abrite la haine inassouvie et repue à la fois. Il faut n'être pas dupe en ce farceur de monde où le bonheur n'a rien d'exquis et d'alléchant, s'il n'y frétille un peu de pervers et d'immonde. Et pour n'être pas dupe, il faut être méchant. Sagesse humaine. Ah, j'ai les yeux sur d'autres choses. Et parmi ce passé dont ta voix décrivait l'ennui, pour des conseils encore plus moroses, je ne me souviens plus que du mal que j'ai fait. Dans tous les mouvements bizarres de ma vie, de mes malheurs, selon le moment et le lieu, des autres et de moi, de la route suivie, je n'ai rien retenu que la grâce de Dieu. Si je me sens puni, c'est que je le dois être. Ni l'homme ni la femme ici ne sont pour rien. Mais j'ai le ferme espoir d'un jour pouvoir connaître le pardon et la paix promis à tout chrétien. Bien de n'être pas dupe en ce monde d'une heure, mais pour ne l'être pas durant l'éternité. Ce qu'il faut à tout prix qui règne et qui demeure, ce n'est pas la méchanceté, c'est la bonté.